Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch I chi am ymuno ni. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi eto y sil hwn. Drwy'r oedfeuon digidol yma, rydyn ni wedi bod yn ei rhyddhau dros wefannau cymdeithasol ers mis Mawrth diwetha. I ni yma yng Nghypelu'r Priordy, Cana a Bancyfelin wedi dod I gysylltiad â llawer iawn o bobl newydd. Wy'n teimlo bod gyda ni nifer fawr o ffrindiau digidol newydd, ac mae wedi bod mor hyfryd I gwrdd â chi a bod mewn cyswllt â chi bob wythnos fel hyn. A'r hyn sydd yn ryfeddol am y cyfrwng hwn yw ein bod ni wedi gwneud nifer o ffrindiau newydd y tu hwnt I Gymru, a rhai cyfeillion o wledydd a hyd yn oed o gyfandiroedd eraill wedi bod yn ymuno ni addoli. Ac ond yw hynny'n ryfeddol? Wel, y bore yma, I ni wedi gwahodd rhai o'r ffrindiau hynny I gymryd rhan yn yr oedfa hon. Mae yna dinc ryngwladol i'r oedfa hon felly. Croeso I chi gyd. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad nefol, diolch I ti am y cyfle a'r fraint o gael dyddoli di yma'r yr eilwyd, a helpa ni gofio nad I ni ar ein pen ein hunain, ond ein bod yn cwmni dy bobl di drwy'r byd I gyd, sydd yn galw arna ti ac yn ceisio dy wyneb. Gad I ni gael bendith a nerth drwy'r oedfa hon, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel nawr te, ble awn ni'n gynta? Beth am ymweld ac Awstralia? Croeso I chi gyd. Helo o Melbourne, Australia. Mae diwrnod yn braf, mae'n haf, a diolch am y gwahoddiad I gwneud y darlleniad bore yma. Cenwch yn llafar i'r arglwydd o'r holl ddeiar. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd. Deuwch o flaen ef a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd ddew, fe a gwnaeth, ac nid ni ein hunain. Ei bobl ef ydym, a defaid ei borfa. Ewch I mewn yw byrth ef a ddiolch. Ac I gynteddau a mawl, diolchwch iddo, a bendithiwch ei enw. Oherwydd da yw yr arglwydd, ei drigaredd sydd yn dragywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Molwch yr arglwydd. Molwch chwi weision yr arglwydd. Molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddw'r enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad hael hyd ei fachlyd. Bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Molwch yr arglwydd. Amen.
Cyfarchion o Ontario, Canada, a dymuniadau gwresog wrth aelodau Eglwys Gymraeg Dewi Sant, Toronto. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. Daeth dyn wedi anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Iowan. Daeth hwn yn dist, i dystiolaethu am y goleuni mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb, eisoes yn dod i'r byd. Chwi yw halen y ddeiar, ond os cyll yr halen i flas, a pha beth yr helltir ef, nid yw ddau ddim bellach ond yw luchio allan a'i sathru dan draed. Chwi yw goleuni'r byd. Ni allir cuddio dinas a osodir ar fryn, ac nid oes neb yn goleuo cannwyll ac yn ei rhoi dan lestr, ond yn hytrach ar ganhwyllbren, a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly, boed i'ch goleuni chwythau lewyrchu ger bron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi, a gogoneddi eich tad, hwn sydd yn y nefoedd. Bore da i chi gyd, a dymuniadau gorau o'r Unol Daleithiau. A gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr. Cydweddiwn. Dad nefol, ein creawdwr a'n cynhaliwr, trown atat mewn gweddi, a gwnawn ein dyheuadau dyfnaf yn hysbys i ti. Clyw ein cri y bore hwn dros bawb sydd wedi ei heffeithio gan Covid-19. Gweddiwn dros y rhai sydd wedi colli ein nwyliaid a rhai sy'n sâl yn yr ysbyty neu yn eu cartrefi. Cofiwn am bawb sy'n gweinu'n dirion arnynt a hynny o dan amodau anodd. Cyflwynwn hefyd y rhai hynny sydd mewn cartrefi gofal, heb fedru derbyn ymwelwyr, a phawb sy'n hunan ynysu. Cyflwynwn bawb sy'n teimlo'n unig neu'n bryderus, a chyflwynwn ein hunain, ein hamgylchiadau a'n teimladau i ti. Diolch dy fod ti yn Dduw ffyddlon sy'n gwrando ein cri. Gweddiwn am dy gynhaliaeth a thnerth i bawb yn y dyddiau anodd hyn. Cyflwynwn ddyfodol pobl ein gwlad a'n byd i ti. Cofiwn am blant ysgol a'i teuluoedd sy'n cael eu haddysgu adref yn ystod y cyfnod anodd hwn, a'i hathrawon sy'n paratoi ar eu cyfer. Cofiwn am ein myfyrwyr ifanc, eu tiwtoriaid a'i hathrawon sy'n dysgu ar-lein yn ein prifysgolion. Ro am mynedd a dyfal barhad iddynt oll. Cofiwn am fusnesau bach a mawr,
gan weddio y cant hwy ei hadfiwio a'i sefydlogi wedi cyfnod ar gau. Gweddiwn arnat i roi'r eglwys ar draws y byd fywyd newydd ac arweiniad newydd, a nertha hi i ddyfal barhau. Mewn cyfnod pan cawn ein temtio i anobeithio, helpa ni i gadw'n gryf ac i ymddiried yn dyfodol a dyfodol ein byd i ti. Maddau ni am fod mor ddiamynedd ar adeg tuag at reolau'r cyfnod clo, a rhoi ras a doethineb i ni wrth wynebu pob diwrnod newydd. Clyw ein gweddi, yn enw ein harglwydd Iesu Grist, yr hwn a ddysgodd i ni weddio trwy ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Bore da, y cyfarchion o Cilcennig yn de Iwerddon, neu Cilcenni fel bydden ni'n gweud. Gadewch i ni ganu emyn rhif 825 yng Nghaneuon Ffydd. Duw a thad yr holl genhedloedd o sancteiddiau'r denw mawr. Dy ewyllus di awneler gan dy lwythiau di ar lawr. Doed y deyrnas mewn cyfiawnder ac mewn hedd. Rhodded pobloedd byd o goniant fyth iddyn nhw arglwydd ior. Llifed heddwch fel yr afon a chyfiawnder fel y môr. Doed y deyrnas mewn tangnefedd byth heb drai. Yeah.
hyfryd meddwl ein bod ni drwy'r cyfrwng rhyfeddol hwn yn medru cynnal oedfa sy'n cynnwys ffrindiau o wledydd a chyfandiroedd eraill. Mae'r wythnos aeth heibio wedi bod yn wythnos weddi am undeb Cristnogol. Nawr, o dan amgylchiadau arferol, bydd y llawer o oedfeion cyd-enwadol wedi cael eu cynnal mewn nifer o ardaloedd. Ond na lwyddwyd falle i gynnal rheini wyneb yn wyneb eleni, eto, fe lwyddwyd i gynnal rhai yn ddigidol, ac hyd yn oed os na lwyddwyd i gynnal nhw'n ddigidol, fe hoffen i feddwl ein bod ni'n un yn yr ysbryd. A fe hoffen i feddwl bod pob oedfa'n golygu ein bod ni'n un mewn ysbryd. Ac ein bod ni filltiroedd o ddiwrth ein gilydd yn gorfforol, milltiroedd ar filltiroedd yn achos rhai, eto, i ni'n agos mewn ffyrdd eraill yn dyn ni. I ni'n cyd-addoli, i ni'n cyd-weddio, i ni'n cyd-ddeheu ymweld dyfodol gwell ar gyfer ein byd, a hynny cyn gynted a phosib. Dyw cyfandir a gwlad, bro a chymuned, cefndir a diwylliant, iaith a thras yn golygu dim i Covid-19. Mae'r haint wedi sgubo ar draws ein byd ni heb unrhyw barch tuag at neb. Mae wedi mynd ati i ddinistrio iechyd ac yn sgil hynny economi'r byd yn grwn, ac o ganlyniad wedi dinistrio ysbryd llawer o bobl hefyd. Ond gogoniant medru cadw mewn cyswllt agos a ffrindiau ar draws y byd yw ein bod ni'n gallu clywed eu hanes nhw. Ac mae'n dda iawn clywed o ddiwrth ein cyfeillion yng Nghapel Cymraeg Melbourne, Australia, i bod nhw bellach yn rhydd o'r haint, a bywyd wedi dychwelyd i ryw fath o normarwydd. Ac mae clywed hynny'n codi'n calon i bob un yn sicr. Mae'n dda dysgu hefyd bod y brechlyn wedi cyrraedd nifer o gymunedau yma'n lleol. Fe fydd haneswyr y dyfodol yn siŵr o nodi'r cyfnod hwn fel un a chafodd gryn effaith ar y byd mewn mwy nac un ffordd. Synwn ni ddim na fydd Covid-19 yn rhan o gwricwlwm addysg yn y dyfodol, a phlant a'i ieuenctid y dyfodol yn dysgu am y cyfnod hwn ac am effeithiau hir dymor y pandemig. Falle bydd ein hwyron a'n hwyresau yn sôn enghraifft bod i mam gi nôl yn yddiau'r pandemig wedi darlledu'n ddigidol am y tro cyntaf. Neu falle bydden nhw'n sôn am y cyfnod cyn y pandemig pryd oedd bobl yn actually byw heb Zoom. Pam nad oedd rhaid gwisgo gorchydd gwyneb, a phan oedd pobl yn gallu ysgwyd llaw ac nid cyffwrdd dwrn a ffenelin yn unig. Ie, mae digwyddiadau mewn hanes wedi gadael i hôl ar y byd. Fel na mae hanes wedi bod, a dyna beth sydd wedi creu hanes. A phobl yn parhau i siarad amdanynt a dysgu mwy amdanynt o hyd. Dydd Mercher nesaf, y 7 ar 20 o Ionawr, mae'n ddiwrnod cenedlaethol i gofio am ddigwyddiad sydd wedi serio ar gof y byd am byth. Mae'n ddiwrnod cofio'r Holocaust. Ac fe fydd bobl o bob gwlad a chenedl yn nodi'r diwrnod hwn. Ar y 7 ar 20 o Ionawr yn y flwyddyn 1945, rhyddhawyd gwersyll Auschwitz-Birkenau o afel yn Natsied. Ac mae clywed yr enw hwn yn unig yn ddigon i anfon ias lawr ein ysgwrn cefen ni. Mae'r gair Holocaust yn dod o'r gair Groeg, holos, sy'n golygu yn gyfan gwbl, a caustos sy'n golygu llosgi. Llofruddiwyd 6 miliwn o ddynion menywod a phlant i ddewi gan y Natsied a'i cydweithwyr. Bu'n ddigwyddiad a newidiodd gwrs hanes ac mae effeithiau'n parhau i herio'r byd modern heddi ynglŷn ag ymddygiad pobl tuag at ei gilydd. Mae diwrnod cofio'r Holocaust a sefydlwyd yn y flwyddyn 2000, mae'n annog ysgolion a chymunedau a grwpiau ffydd ym mhob man i ymuno mewn digwyddiadau cenedlaethol a lleol i gofio'r dioddefwyr. Mae'r gweithgarwch yn cael ei gyd-lynu bob blwyddyn gan ymddiriedolaeth diwrnod cofio'r Holocaust, elusen y sefydlwyd at y diben hwn yn y flwyddyn 2005. Mae yna thema yn cael ei gosod i ddiwrnod cofio'r Holocaust bob blwyddyn. A thema'r diwrnod eleni yw
Byddwch yn oleuni yn y tywyllwch. Cofiw nad stori am fywyd, nad stori am achubiaeth, nad stori am gyfiawnder yw hanes yr Holocost. Nid rhywbeth i'w ddathlu yw diwrnod cenedlaethol yr Holocost, ond rhywbeth i'n annog ni feddwl am y fyrion dawel am erchyllderau'r gorffennol. Gall y diwrnod arbennig hwn ein hannog ni feddwl hefyd am ein cyfrifoldebau ni'n hunain, fel unigolion ac fel cymdeithas, ac am y modd yr ydyn ni'n gweithredu heddi. Byddwch yn oleuni yn y tywyllwch. Nawr, nid thema anghyfarwydd yw hon wrth gwrs. Beth bynnag yw ein cefndir, beth bynnag yw ein cred. Ni all yr un ohono ni wadu mae lle anymunol iawn i fod ynddo ydy'r tywyllwch. Gallwn fod yn y tywyllwch yn llythrenol. Hynny yw bod golau dydd wedi peidio bod ar nos wedi troi mewn ac wedi'n hamgylchynu ni. A pheth digon anodd i'r haid i'r nos hefyd. Oriau hir a thawel. Ac yn wir, gormod o amser o lawer i feddylu. A'r meddyliau hynny'n troi'n o fidiau, a'r gofidiau'n peri ni golli cwsg. Ond yr hyn sydd yn arbennig am y nos yw bod y wawr yn dilyn yn dyfe. Hynny yw, fe ddaw diwedd i'r tywyllwch gyda goler wawr. Ac yn aml iawn y sicrwydd y daw'r wawr sydd yn ein cynnal ni drwy oriau tywyllwch y nos. Ond fe all y tywyllwch afel yno ni mewn ffyrdd eraill hefyd wrth gwrs. Gall fod ein cyflwr corfforol, neu ein cyflwr meddyliol, neu hyd yn oed ein cyflwr ysbrydol ein harwen ni dimlo i fod i'n nos arno ni. Yr unig ffordd o gamu o'r tywyllwch yw drwy ddod o hyd i oleuni, drwy ddod o hyd i'r wawr. Mae'r Testament Newydd yn ein dysgu ni taw crefydd y wawr yw Cristnogaeth. Crefydd y bore newydd. Cyhoeddodd Ioan bod y gair y ddaeth yn gnawd, sef Iesu Grist, yn dod fel goleuni dynion, a na fydd yr un tywyllwch yn medru trechu'r goleuni hwnnw. Ac fe gyfeiriodd Iesu at ei hunan fel goleuni'r byd, ynddo? Ond dyw Iesu ddim yn oedi gyda'r gosodiad hwnnw. Dyw e ddim yn oedi myna, mae e'n mynd gam ymhellach, ac mae e'n annog i ddisgyblion i fod yn oleuni'r byd. Mae e'n annog i ddisgyblion i liwyrchu i oleuni ef. Nid yw goleuni yn medru bod yn ddim byd gwahanol i'r hyn y mae e. Gole yw gole. Mae'n llachar, mae'n cysau'r tywyllwch, a mae'n caniatáu i bobl weld I ffordd ymlaen yn glir, a gweld yr hyn maen nhw wrthi'n gwneud hefyd. Goleuni yw Duw, a ni'n cario i oleuni ef yno ni, ac yn pelydru'r goleuni hwnnw, heb yn wybod I ni ambell I waith. Fe ddwedodd Iesu wrth I ddisgyblion, boed i'ch goleuni chi liwyrchu ger bron dynion, mae'n ein galw ni I ffydd fyw ond dyw e. Fe ddown ni wyneb yn wyneb â phob math o amgylchiadau mewn bywyd wrth gwrs. Fe gewn ni'n hunain mewn bob math o sefyllfaoedd. Ond mae pob amgylchiad, mae bob sefyllfa'n gyfle I ni bylydru cariad a gwirionedd a goleuni Duw. Ac os allwn ni ddod ac ambell I bylydru'n oleuni fywyd ambell un sy'n byw yn y tywyllwch ar hyn o bryd, wel mawr yw ein braint ni. Ni allir gwadu bod tywyllwch yn amgylchynu pobl heddi, a hynny am amryw o resymau. Ond beth bynnag yw'r reswm, yr un yw'r tywyllwch, a'r un yw'r angen am obaith goleuni Iesu. Fe welwn ni'r ffordd ymlaen yn gliriach pan fo'r ffordd o'n blaen wedi goleio. Mae llawer ohono ni'n ddiolchgar iawn I Percy Shaw am ddyfeisio'r cat's eyes sy'n dangos y ffordd I ni wrth I ni yrru ar hyd yr hewl yng nghanol tywyllwch. Ac fe welwn ni fywyd yn gliriach pan fo'r golau yn ein tywys ni hefyd. Yng ngoleuni Crist mae pobl yn medru gweld bywyd yn gliriach. Gweld y byd fel cartref i'r ddynoliaeth, ac nid fel rhywle mae gyda ni'r hawl I ddinistrio. Gweld yn y greadigaeth ôl llaw Duw, a'r angen i'w gwarchod a'i chofleidio,
ac nid fel rhyw blaned i'w cham ddefnyddio drwy llygru hawyr a'i hyfonydd a'i moroedd. Gweld yn y cardotyn ar lawr, bylentyn i rhywun yn rhywle, ac nid fel niwsans ar balmant. Gweld yn y digartre dan orchydd pabell denau ar stryd y ddinas, bersonau ac nid pethau, sy'n ceisio byw ac nid bodoli. Gweld pobl ac nid gweld rhifau. Gweld bywydau ac nid gweld ystadegau. Gweld ein gilydd yn rhan o deulu Duw, ac nid fel dieithried o wlad arall neu o dras neu o hil wahanol i ni. Gweld byd sydd yn ochneidio am gael ei ryddhau o'i ofid drwy gariad a chyfiawnder am y ddeiant ac nid drwy rym a thrais. Rhaid wrth oleuni Crist mwyn gweld y byd ac mwyn gweld bywyd trwy lygaid Crist. Na, nid oes modd ymuno mewn digwyddiad cyhoeddus i gofio'r Holocaust i Mercher, ond fe allwn ni uno mewn ysbryd. Cynnau canwyll yn arwydd o ddyfodiad Iesu i fyd o dywyllwch, ac awydd Duw i belydru i gariad ef. A threulio chydig funudau mewn tawelwch i gofio am erchyllderau'r gorffennol, i ystyried y sefyllfa bresennol, ac i weddio am well dyfodol, gan obeithio a teimlwm wrth syllu ar naid y fflam, rhyw egni newydd i'n hysbrydoli, i ymroi o'r newydd, i wneud ein rhan, i greu dyfodol gwell, a hwnnw'n ddyfodol yng ngoleuni Crist. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, a diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Tan y Sul nesaf, pa le bynnag i chi ar hyd y lled y byd, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen. Cyfarchion o Dubai. Gadewch i ni ganu'r hemyn heddiw, rhif 844, yng Caneuon Ffydd. Efengyl tangnefedd o'r hed dros y byd, a dyled y bobledd i dlewyrch i gyd. Na foed heb wybod am gariad y groes, a brodir i'w gilydd fod dynion pob oes. Efengyl tangnefedd, dos rhagor yn awr, a doed y gofnonder o'r nefoedd i lawr. Fel na bydd y mwyach, na dial na phoen, na chariad at ryfel, ond rhyfel yr oen.